dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima namangaramoti hati-hati lo pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nagabe ojahan di jamitata manang ayat na diturpukot tuhita di mingguta sadarion ima sian surah ni Apostol Paulus tuhuria na di Korintus ima sia sada Korintus bidu 12 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 tapayutihu ma di bagasan rohat tabe jahamuma di bagasan rohamuna ujahahumma sianon pangalaho doho ulaun ni ruas sama ruas upamana hibul do dagingi alai torok do anggo ruasna jala ruas na toropi majadiho daging nasa sadai songonido Kristus aitodi nasa sadaido dipadidihon tuhita saluhuna gabe sada daging nang Yahudi nang guri nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita di painupon todi nasa sadai ai daging ngipe dang nasada ruasna tuntorok do tung suranin napat dibayen na sotangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging ma i alani i jala au suranin na pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani i au mata saduk dagingi di dia ma perbiagean au pinggol saduk dagingi di dia ma pernianggoan alai diatur hode batado inganan ni ganup ruas di dagingi marguru tulomo ni rohana alai au sura sarua si sude biama dagingi alai nangpe torop akaruasi sadado dagingi ido sahana horas manita saluna macailas roha ala wehita pajupang di perminggota ima guarna minggu patuluhon dung Epipanias minggu biasa donianon alai turpukta sadarion paingotok kita buasa ikorodo peau marminggu buasa iko burjuau na markuriaon di paingoton songot tuau misalna dakola ciboho au dang holan HKBP au molo hamun wai dakolan parsiadorador hamu ido ai samarga do sude parsiadorador molo tasukun wai dirita beta majuda suku kita bahasa rodo peho tu gereja sukum majodorim bahasa ikorodo beta tu gereja maila au tu tetangga kedua hon apalapa sega sudah jaguku di pola koran non ala ni jagung ga bidang roau kabu di sangoni adong de pedikijang ni be irpui doau na subuh betu gereja nang tengah sudah marsukuni roau ala ni panggarom mesaotik adong dokan bahasa di topa de bata au ubaga dau secianu bahasa gabe parumain ni par Jakarta ia au la parumain ni par siotor-rotor contoh nah jadi nautabuna sehirana di lehom mamuse mula tuhita jabbari
manang hatabu oni ikon ima asadapo jami taon jelelas be rohatta da kamanginang au pe olo tahe ido hape inaroaku buasa ikom mabira mardusa buasa dang boyau peilahon buasa iko burjuau hirasongoni man no jami taon jadi didokma di judul tai hibul dagingi alai torop ruasna imanwai atarboha mau ninnahamu tarsongoni mau mesti pertanyaan alai berek kamu majo ayat 27 nih bidu 12 ayat 20 nah kan nata saya oleh ayat 20 doi ayat 27 beta tajaha alai daging ni Kristus do siboho jala ruas hamu sama hamu dokojo buar mula doko 2 3 ya alai daging ni Kristus do si holat disadari hamu daging ni Kristus camu dang mungkin beto ngau paileho de bata ina alai doko guarmi 2 3 ya alai daging ni Kristus do si boho jala ruas hamu sama hamu onggoon dang mungkin be barani jolma mardosa parwara hodonganna boha manuaing daging ni Kristus do au bayakom manuaing dirimi ruas manang daging ni Kristus jadi molo soroho amang inang molo suguruham gabe Kristen manang parsiadorador maksud tu HKBP siadorador molo parniangguad doho olo mati rasa tubuh ni Kristusi berek kita mah nang situa nang parpoti calon full timer nang padidaboho nang naikon tiap hari minggu solo di sakudulanna adong di tiap hari minggu ikut di bana di jolo adong ikut di tonga-tonga adong molo sumarkur dang pola roau alai ingot kita ma ayat 27 beta taja hasil nai paloho di rohatta 2 3 ya alai daging ni Kristus dohamu jala ruas hamu sama hamu ommada jadi kado jabartan waeng witahe ai audo hape ruas manang daging ni Kristusi ikoni do hotera daging ni Kristus do hape au 2 3 ya daging ni Kristus do hape au didok mamuse di ayat 12 on isarana ninna beka mata jaha manang na upamana ima moledo upamana ison na patakacom ma beka kata jaha ayat 12 rap 2 3 ya upamana hibul do daging alai toro do anggor ruasna jala ruasna toropi majadiho daging nazarai sonido Kristus nunga jadi benar do daging ni Kristus do hapiau upamana inna godang do manang to hibul do dagingi alai toro do anggor ruasna dihatai manod dison mulai siam mata perbinegean pinggol adong parnianggoan adong musepat adong jadi dang nama dok molo daging ni Kristus au belum tentu au paknai belum tentu au pinggol belum tentu au mata alani i didok do dison dang silomolomo jele dang alani jagota dang alani jagoku gabe daging ni Kristus au nadiuse honde batado todinai tuhita genuh jadi dangarong napanggaron molo tadokon si majoja nai doau tidak apa-apa dakko mabeni argado daging ni Kristusi jago hiadi unang do dirim naso dihaperluhon ingok ma tanggung jawab ni sudah Kristen do laho padimudimun molo marpangalahon arwah hapeau napailahon Kristusido ingat tidak dah molo di parwarwa pinggol mata na parwarwa ciwoho do ikan anani wahamu kana poso
Molo daging ni Kristus doho inang amang unang paila de batang. Imada. Napa dua kocani aha pena masa di jari jauh angguau sebagai contoh dohamu di siadoran-doron. Nungara manang napiga suduk di son mangulu hajol mawon. Alai anggona resmi berdiri sadado gereja mula. Hajago odi. Naking di bilu perhobasan di hataya lakodo dongat tubuku marga pardede nung ngalau halakot rumah sakit doho do kita merasaun dan tahan ubah haji ni amangi sebagai contoh ima molo sadadagi kita dung saha jalatari parjami tahun manang bohape kondisi ni parhuta at tahun manang hakapungon isi pe kapung jala isi pe nanay kapung ingot manang na isi pe daging ni sedoy daging ni Kristus dah jadi mulai nuaing betama tadok koma tudong atai bereng nay saping mi rak daging ni Kristus doha pe hita 2-3 ya manang na metua hiya peho manang na posok tong do HP ruas ni Kristus sok 2-3 ya tong do HP ruas ni Kristus cok alaniaha kita sudi son noaing ruas ni Kristus ayat 10 tolu bereng 2-3 ya aiton dina sesedaido dipadidihon tuhita sahaluhuna dang ala raja huta di son hutapea manang na sinaga manang na otik solot hutauru dohotak kamargana asing holat cabariba jalasa pisik marga pardede di si maningir tegorra si maningir dunia dong mamusi son hela nanimiahan der kita ayat 10 2-3 ya dina sesedaido dipadidiho tuhita saluhuna gabi sadadagi nang jaudi nang gori nang hatoban nang anak mata jalatu saluhita dipainukon ton dina sesedai songonom ma kaamanginang nanidok ni Paulus jala oddo noeng nanidok la tuhita sotum ya au ahado bahasa Batak ni gebe tidak percaya diri ada bahasa Batakna ada bahasa Batak ni tidak percaya diri hamna danga dong bahasa Batak ni tidak percaya diri ai sudedo hita anak ni raja dohot isi mana so percaya diri bahasa Indonesia di bahasa Batak danga dong boru ni raja do hamuna roon boru ni raja do hami boru ni raja do dapoton boru ni raja do naro anak ni raja do naro anak ni raja do nani ai ido dalihan natul ingot kita unang patubu-tubu bahasa Batak ni anak tani leas manang nalea itu yang dihinanya dan muki kuhina au jadi suatu ngadong dihalak kita Batak naso percaya diri ima tabudi ha Kristenon amang inang nang Yahudi, nang gori, nang hatoban, nang anak mata. Jalatu saluhut hita di painupon tod dina sesedai. Moledok di painupon tod dina sesedai. Diharapon debatado hita ruas marsedeseda songo jolma nau di painupon tod dina sesedai. Moledok songoni molo Jupang jolma tueu ala sadarau ruas manang daging ni Kristus au boha manwaing molo tod di hadameon tod di hamuliaun na adong di bagasa dirikon sotung didok jolma tuho boho konikur tuau hola kohor wa daging ni Kristus si au pe jadi dang adong dalam ni halak Kristen menghina manang patutoruhon donganna ingot kita dah dipakai manang so dipakai dipilih manang so dipilih tahu gebe perkaledo jadi au gebe kapung manang nadang
Hasea anak koku manang dang adok hubungan ni tu daging ni Kristus. Ati namar hite-hite kegegalakku do gebelam di boto jolmai jago Jesusi Kristusi. We nangpe dang jago karir ni padita bohoi ho do ibana las rohana marjamita. Song lido hita kasitua. Nak kita perhalado nang akadongakku nanaing perhalado. Jangan pernah rendah diri menghadapi sude portibion. Ingat tamu. Sajago ni naroto siya doron manang pangarato na jono tuhita pei manang anak ni sigijang roha doho pangarato sigijang roha dokot tu dirim molo na Kriste doho jalanunga tardidi rap daging ni Kristus do hita beta tado 2-3 ya rap daging ni Kristus do hita. Na petuluhon amang inang. Sian ayat 10 opat muse sahatu ayat 20 hirana songonom mai. Unang manarita todim. Now me saruas ima kelingking. Adik boa merasa kelingking kia ko amang. Molodang adong kelingking nabe dang sempurna tubuh ni Kristus. Nunga ido benna didok naking. Di ayat petuluhon ni edetai tahe sebelum marjamitai berkamujo onom 5 onom ai disagiho do ganuk asia sinai asaringgas burju di ulaun nai sailam sere marohamu hobar tuhatai parholong roha mahamu maniru tuhani nunga bia mangina molo ulu manang si majujungido Kristusi dungi hitama ruas nai ikon olo doau diperintah oleh pikiran ni uluani nunga kamangina molorong pe ayat 20 ber kita mek 20 ber kata jaha 2-3 ya jala dibagaki dewata dibagasa kuryai parjolo aka apostel kedua wanaka panurira patulu wanaka pangajari dungi di basa-basawan aka hagugun aka silehon-lehon pamalupon ro di pangurupion panggonggomion dohot perhataan naliban nunga dungi siar ruasi siap bagian-bagian didangi amanginang aka situ tahun biar kita dah. Jadi meluadong naming hina situana doho patutoruhon na patutoruhon Kristus do dirina doi. Suaksongoni sebalikna molo songon na sora jibbe akaparhalado naung ni lehod debata ulaun ngaborak bei ido benna edeta nama ulina kaning ihot sai ihot maau Tuhan ido tahenak kingin edetai ihot bui doi rahut molo rahut hirasoba do di rahuti ido tahe molo ihot bahasa Indonesia na ikat unang pelue au Tuhan. Jadi molo adong naneng mamudai ikom merasa do paingo situai songon nasa daging molo adok peho merasa pat jeri-jeri manang parnianggoan manang simalolong dokon ima pabayem Tuhan. Molos adong nama lua siak kitaon tugas tabidui kira songoni do da ido benda dakola pinggol di bait cude dakola mata dakolan igung ido anon nadia ayat 10 be kata jaha 2-3 ya aida gini pe tang nasada ruasna tuntoro do stop. Ala sositua ho gebe mala cho hiraidu da. Ala soho padida gebe dakko nama jamita honda dingani jamita hon hobartu hatani debata nakahanguluhon ido dama. Unang ala ho boru iberko dakasea be hula-hulami paingot di bagasa pikiran rap daging di Kristusido hita ido dakama anggo on songona hudok konda berjuli naking molodak sadar be Kristeni sadagi doho Kristusi sapa matang anggoi parsudana ma
beta mata jaha esa plonon ber kita 2 3 ya. Jala au suranin na pinggol ala somata au. Napata kacud ida molo hola citu di son imajo. Isi macam mitan neu cercede. Molo lawa mo mulai sede-sede tu isi mau marjami tamuna. Kira songoni do. Dia alani salahku doi, salani situ doi do salamuna suge. Ingot tamu mana kening pertanyaan na borati bahasa ikoro juga gereja. Ai bu do songonon. Ai suarong pola tanggung jawab polisi. Sotarbo to au naro. Ingot daging doho. Ati na ikon 20 do pak ni Kristusi asa bui mardalan. Ikon welu do tangan na asa pas belgani botohon. Nunga. Jala molo dibasi paudus pion amanginang songo daging nang si pelebegu nang akan malona asingi asa boy marsada sada punguan odo idokon alai dia do halubiota amanginang boy do not di STM songoni do da iko songo jami tanah sada korintus 10 do hita iko merasa do tong au do ho do au alai ingot hola di Kristeno do Tuhan Yesus do anggo uluta ingoda berek kita ma na ayat 10 tului ai todina sasadaido di padidio tuhita saluhuna ke bisa daging nang jahudi nang gori nang hatuan nang anak mata jalatu saluhita tarlumobi ubalga tu padita boho adong idokon gabe padita boho ma uluta situa hutape ama ala jago martak do markur tu inai ima pinggol merangkak mata adok somoni bahai do kutu hita jalatu saluhut hita ber kamujo ne saping munai marparfum manang naso marparfum saruba do ham ber kamu la holani petaho bajuna mulai sia zaman di Jepang saat tu buladda saruba do hita ingo da mekel petaho hita asa dan adong be naso percaya diri madelani ada ringul ingon unang merasa ho aiso terasa au ro manang ladang ingon dosa do berarti molodang upadalan diriku songon daging ni Kristus nama bait tawuhian gabe Kristen ima ayat 12 upamana hibul do daging ni alai torok doang ruasna dala ruasna toropi majadiho daging nasasadai songonido Kristus moloidok songonido Kristus omma kucina dang idokon songonido hasadaun ni portibio daw songonido Kristus moloidok nuain di pangatusionon songonido Kristus nungadoho BHP au disi ingoda jadi moloidok jolman nuain Kristus Kristen Tuhan Yesus ngado beho bisi alanido iko pengotokui unang maila Kristusi di portibion debatado idok no bison na manempato pinggol dison debatado na manempato mata dison debatado maben igung dison bayakom mamolo jempol dison 2 ngaboy noeng tabereng dungi di bae meso pinggol tutuk buti berarti kona dong matukol la bae no buti sawe mamere bayakon hamujo dangi ido benna didok tungsuranin napat be kata jauh mulai 5 2 3 ya tungsuranin napat rena so tangan nau dang masuk daging ngau tung naso masuk daging mai alani ayat 10 jala au suranin na pinggol ala somata au ayat 10 itu dua hali gogo baik kamu suaramu na ayat 10 dokot tu dirim do tu 2 3 ya salinai unang gabe haji roham mau terpilih anon
gawe situa apalan nani hawolongan ni roham burjudo ibana lima sudut soyabe saupu halaki gawe situa na yatu hode batadi unang pola saruba do situa nang padita nang sudena kapung na talu tolu hali do namonang 2,5 hali do pertambahan waktu di jolon di mata ingo dah aisyah lalu 2-3 ya. Nungabe ingot dah molo merasa peo wi tahe sopola malohia na umarede ikom marede hora pinggol daku boto marnot iko dohotaro marnot jadi sikijang rohaon iko dohoto marnot merbebe horoaon ingot dah ayo saplelu oke asata boto molo pe putin pitu au di sekolah jarang au di dokom marjamita hira sosopak kalaki tuau ingot ay saplalu 2-3 ya alai diatur hode batado inganan ni ganu ruas ni dagingi marguru tulomong rohana de batado na mga turhon iya inang ni tangan ikut disomay alanido pahala cuma penempatan ni pangujapon ni debata dihita da akainong mol penuaing di leo debata gajang ni umur di hamuna kainong na di tempat debatado asa hamu madison gabe pamangan si pertangiang na patubigihon jujur tu debata doho pangiduan ali Tuhan pinopar ni opuku si nomor 2 si nomor 3 pinopar ni pamuruan nami pinopar ni nasohiai betarida bayan matuhan jago-jago sude ulau tamay nunga dungi dang gebe saru babiatong pilihan ni halakon do pilihan ni neberu mabuka percabayan sampai tolu dolo contohna tabo todo nang situa ngagudang tikini halakon ala ni mengurus pergerejaan lupa sipata kopi nape ngagudang saridan siap perbuena ya udah pikir kamu noni makubur namod di kami olo sampai sadari di san HP hau mani halak nunga dibatangi do nunga di restres HP halakon alam mangihuto padita mangaliam minum padita dohot makata-kata sa tokin paborhat to musim berdada ujungna si bodat gebe Roma tu jagungna hiado hamu gebe tangan dohok pat manaruho jagung muna asatabba jagungna ima nasa daging ido dah kamang dah jadi mulai do kalak batak dituruni do sautik dang di ida mata nunga alani do dah namar nata dipakai masih malolongna namar binege dipakai perbinegena namar roha unang ditiru-tiru aka nasomar roha ingot dah unang doho be ai ibana tu kisitua kalau cocongonot di besongoni maju penampatan di batak ai jago hiye do debata belum tentu sudah situ jago marageda mungkin perjulu-julu ada ngona itir-itir mari kita korre debata jago bahasa ibai coba na jago mara perni di bagasan boy buti-buti adong na jol mai ko buti alang anok perna de kana dong jol masoni nga ibana tulang manakas madoko kata pe susah mangalian ulos pe saya dibayar mah hatani boras pir tu hatani ulos ngiri do kan Bapak mungkin setabi pikiran ni dang pola songon ila ni manang tak tahu malu ubah horot tong nagabe stres suarong roro ila ni ibana so merasa maila aido na binotona i marupani jago ni Tuhan ngata tusia manginang alani sotu ngadong be na malas tu gereja jala tugas tasudido manuwi horwasi unang idokon idok padita boho dang jami takon hatani debatado nama dok tuhita aliak kana poso ingot dang adong bedam sian aka par Amerika para Jakarta molo pe di tempat debataho boru manang anak universitas dorador ingo debatado namanya patok kodison da nak kamuna aka calon bibil perut calon guru ria do parpoti neverod de pegering main jago misalna nang ina na sono nakani jara juara seda mahamu nay pudinum nay pe juara seda pare diama pe juara seda na asik pe juara seda debatado na menempat tonida
Oke bang inak alani dong boy biarong juara 2. Aidang boy juara sada mata maralohon si makuda. Dang boy juara sada be tangakon maralohon patu. Hiado si majujakon madokotubitis asiro hakku diho. Audo di padeki-dekiho. Ado karurusan itu tangan. Alena madapol bitis yuk molo neng bitis naik bitis odo kan. Minggu kan. Doho tahu harus rapat nangangka dau doho nyokku lang rapat butino ni ya horwa om madapolon odo madapolon bui horwa bayon madapolon nunga esa pelalu 2 3 ya alai dia tuh hode batado inganan ni ganu ruas didagingi marguru tulongoni rohana esa pulusia alai au sura sarua si sude behama dagingi nunga molo rapak sude partak dungi ti hari minggu ibai marosterna sude partak isi mana marede ido esa pulusia 2 3 ya alai au sura sarua si sude behama dagingi ayat 20 alai nang petorop akar wasi sedadu dagingi isi do dagingi kita dah nang petorop ruasi bagian-bagian na alai ada lokon sadado daging rapita ayat 27 songon natadokin aking alai daging ni Kristus doho boho jala ruas hamu sama hamu ulang jala ruas 2 3 ya jala ruas hamu pajono tudong kami hona bae nang pejongan satu kia kamu hamu 2 3 ya jala ruas hamu saru pada hita alani buku baik 2 3 ya unang tapaila Kristusi 2 3 ya amin martang yang mahita